¿Qué pasaría si pudiéramos hablar con los animales? Imagínate poder entender lo que tu perro, gato o incluso un águila tienen para decirte. Sería una revolución total en nuestra relación con ellos. Podríamos preguntarles qué sienten, qué necesitan e incluso aprender de su forma de ver el mundo. ¿Qué secretos nos contarían sobre la naturaleza o los lugares que han visto? Sin embargo, también sería un desafío. ¿Cómo manejaríamos saber lo que piensan de nosotros o las quejas que podrían tener? Ahora te pregunto, si pudieras hablar con cualquier animal, ¿cuál elegirías y qué le preguntarías? Déjalo en los comentarios y comparte este video con alguien que ame a los animales tanto como tú.